Taava tammaarpugut ingerlaareeratta Aqataap Qeqertarsuanut. Tammaariaratta pujortuleeraat inissippaat nalugatsigu uunga uiaattarnera Kuulluata eqqaanut. Inisseriarmagu umiattaamik ilummukarpugut. Qattunganerujorujuk allaaqqik seqinersuaq kisimi. Tassa ingerlatsiarutta aajuna itsisoorujuk aana ikkattoq tassa. Ingerlaneq sapilerutta aammalu oqquatungaa qernertuinnarsuanngorluni imaararsuaq aningukassakkutsigu. Tassa ittorput itinersiussoralugu akiagulluinnalerut ippinniarluni juustu. Aatiiliorallarta. Unikkutta imaarartarsuarmut qaqeriarluta ikumasarta ikuallappat tiiliussuugut. Ittutta oqalussuatsigu ukorsiiaa taamanna kuussiortoqarniaq ajorpoq. Aamma aana aqqussua imaannaanngitsoq. Ingerlaniarniarit. Aa, taama silarsuaq qattungatigisoq. Tassa tiitoreerutta aallaqqissuugut. Aarimmi tassa taannalu ornitarput erseqqarissillugu timmoqiviariallarama. Tassa Eqalummiununa kujataatungaani ammaanuussuani taasaraanuussuaq siorartassuaq. Tassa tappava ukiutut persersuartutut tappava tigitissimavoq. Iseriattuinnavissuanngorluni. Ilakka pilerpakka aatsaammi takornarakku pannaanassuussuk. Tassa kujasissorsuanngornialerpoq. Tassalu nunavissuup anorisuutaa. Juunarsiuna marlunnilli ukioqalertoq aataata qajartaartikkamiuk qajaarannguamik nukappiaraq taanna nassarparput. Anoraasuarpoq, qerneraasuarpoq. Aappassaat taanna qajannguatigippoq. Aataata uterlugu tiguaa, kalusiullugulu. Tassa piusaarpugut nikitsiartarlutalu. Asulu itinersannguaq naammattooriaratsigu piugu, piugu, tassalu tupersuaqarfissatta tikianngerujorujullugu torinngiinnarmut tassa oqquippugut. Oqquikkaluaratta aamma soorlu kangerlummut tikilluni. Sissamut tulaggissaanngilaq. Ikkarlittorlu ikaarami ikaassorpaatigut. Tassaana uanga meeqqisaartartunga amaateqarlunga. Tassa aajuna amaatinnguaq. Tassa uanga meeqqiorpunga immaqa meeqqiortuni kingullersaavunga amaartartuni. Amaateqartartunga. Tassa ikaassoriarmatigut. Taanna nukarlequtiga suli ukioqanngitsoq sittiminalliuttusi. Amaatigaatigiarlugu amakkiuppara. Angajualu. Taakku inoqutigiiulluta. Tamaana qummukajaaginnarsuakkut qummusaappugut. Toqqillu tupiami nassariaratsigu tupiullu qalequtaa annoraanni tigugaat. Aammalu iluamik uisaggiunani torsornermi siorarsuarmi. Ingerlaasaarpugut piugu, piugu tappikunga killinguarsuarmut pigatta oqorsinnaatigullu tassa taannalu umiatsiarisannguarput aterfigigaat. Tassa iluarsartuutereeramikku piareerami majuarami anorikilliitsigilerpugut. Nuissersuleriannguarluni siallipallakkaluarlunilu tassa siallertarami assut angisuunik. Siallipallakkaluarlunilu sialuerulluni anorikillileriarmat kingumut ateqqikkatta tassa tammaariartorpugut. Kuunnitarsuit artulerutsigit umiatsiaq pitullugu nunakkut pisuullugu iputtut ikiorlugit. Taamaalisinnarluta piugu, piugu tassunga Eqalummiut Paarlianik pisartagaanut tammaarpugut. Kiisami tammaariallaratta tassa aanasissaq. Ulissananilu tinissananilu. Pissusia attaasut. Taamarujuit nerisioratta, tulakkatta nioraangatta, tupertoratta piareeratta, umiatsiannguarpoq, orpissuarnut pituppoq tassa. Una kisaateqanngikkaluaruni tassa ulimmooqanngilaq, tinimmooqanngilaq. Tassa una sermik kuussuarigamiuk. Imiinnarsuugami. Tassa ulinnerup angusinnaanngisarigamiuk. Kisianni majorniarnersoq tarnersua assi ilaanni marrartarujorujuit uppillaraangami. Aammali ilikkariaraangamikku tassa sutuulli itinera ilikkartarpaat. Takornarlugu nalunarnermik. Nunarsuaali ila alianaattorsuaq. Qaqqarsuit. Anoritoorsuusarami kujasimmik. Tassa soorlu kangiata nunarsuit aamma angalluinnaagatsigu taamaattut. Aamma tappannarsuaq angalluinngillaratsigu. 68-imili tassa naggataaratta Kangerluarsussooq Qeqertaanut taavani Ilulissat Oqaatsua Avannaani Ataap kangiani. Taamanili tassa naggataaratta. Taajannarsuaq suli alakkaqqinngilaq. Appanut tassami niuertoqarfikunut allaat tukutuarannguamik tikinnikuuagut tassa alluttorsuaq uiarlugu. Angalaallaratta aasiilimi tamassa angalaarunnaarpoq. 68-imi tassa Kangiarsuaq angalluinngilerparput. Ilaanni Kamiu eqqaanut, ilaanni Akulliat eqqaanut, ilaanni Qasigiannguit eqqaanut. Tassa Qasigiannguit raajarniarfiunngikkallarmata. Tassa tamaanga puisilissuusarmat tamaani aataarniartarput. Nunaqqatigiiaappassuusarpugut Aasiammiullu sualummik taakku Matiarseeqqakkut nunaqqatigiikkajuttaratsigu. Taamannak puisittoqarpat igagaanni qalaqaat tassa neriartoq, nereqatigiinneq, najoqqaaneq. Taamatut qajartoriartorpata, taama pisalissiullutik tikippata, pillanneq illarpalaarsuaq nuuan. Tassa tamanna angallavigisarniarlugu Qasigiannguit tassa fabrikkeqalermata tamanna eqqaa Akulliillu tunuanut Niaqornanut tamakku qernertuarsukkut angallavigisartakkagut puiseqassaaramik. Tassami una raajarniarfinngorlunilu pimmat. Nalunanngilaq avataani nalinginnaat tassa 63-imi Nuummi peqqissarama tikissimalertunga juunimi. Juustooqarpoq imma. Tappavunga Kangerluarsussuarmut qaannaminik amissarsiniarumalluni. Tappavunnarniarluta. Uanga assut angallavissara nuannareqpiarnagu. Takusi Ilulissat avannamut aatsaat qaangissallugit. Tassa aallarpugut. Pivugut tammaartarlutalu pivugut Qasigiannguit. Aasiaat, Qasigiannguit, Ilulissat, Oqaatsut tassa taavunga avannamut. Pivugut sumut taamanikkut immaqa Qilersiummut nunaqarfikumut. Uanga tassunga tammaaratta aqagukkut. Uanga assut, aqqa, tassa puiseqanngitsorsuarmik, sumillu puisimik takussavat. Sunaaffa. Tassa pivugut. Kangerluarsussooq Qeqertarisimasaanut tammaarpugut. Tappava suli qinngorsuaq sikutalik juunimi. Taamaariarami qaannami ualakkami amisorsuit tassa puisittalerpoq. Qajartorluni aallarpat. Tassa tappavunga ilummut qaangiuppat puisikalerritaa silammut saattarami. Uliguttartumik sinussartannguaqarami sioraataat. Unalu niaqornaaruulluni kangiatungaa taassuma eqquatungaanut pujortuleeralissimasarluni. Amisorsuit pitarutilertullu nukarlequpput marlunnik ukiulikasiulluni tassa tappavaniittarnitsinni niviarsiaraq. Tassa ujaqqanik katerseriarluni tappavunga aataani milloriartorlu. Aamma Oqaattormiuni nunaqqateqartarpugut. Aqqa Olsenikkut Oqaattormiuugallarmata. Soralussilu Paavia. Aamma Kunuunnguaqqakkut Oqaattormiut aamma nunaqqatigisarpagut. Kisianni tassa taakku piniariaannaanerusaramik. Tassa taamaalluta aamma tassanngaanniit Illuluarsunnut aamma aallaarnikuuvugut. Agguatsiapilussuaq Arsivi soorlu uunga isigalugu. Kisianni tassunga tammaaratta qajartortuaallarmata uanga iluamik innartaraluarpunga. Siorna sikornileraluartungalu sermersuarlu uppippaluttut tassalu ingillunga. Sermi nakkaaveqarami illugiinni qeqertartaqarluni kisianni ulorianartorsuunngitsumik iluliusaqaannarluni. Tassa juunimi tammaaratta ippernarsuit pivugut pivugut taakungaluppoq tunersaanut seqinersuaq alanngiallattoq tassa ima sikuarpoq. Pujortuleeqqaarpoq. Tassa sikoqqarnermik sermi uppikaanerinik. Tappavanimiuttoorlugu sikut. Tassa iluamik sininngilanga tassa tikimmata pisaqarsimallutik. Tassa makiinnarpugut unnuinnarlutalu aallaarluta. Qanga nunaqarfitoqarsuusimavoq siullermik. Aamma piniariartarfiusimagami pisaqarfiusarsimaqigami qaarsuisa ilaa suli tameqarluni tummaraani alunipputissap pujaq. Aaju nalu aqqusineq misittarfiata tungaanut aapinnga itussaaq alianaaqisoq ilueqarfigisimasaa taanna tikinngilara. Soorluuna tikissagaanni alianaassaqasoq. Tassa marloriarlunga aamma tassunga tammaarnikuuvunga. Tassa angallaunngilorparput tappannarsuaq. Tassa kingullermeernitsinni. Aamma ataasiarpugut silammukarluta. Alluttorsuarmi Nuulumminngooq ukusertarniarniartut. Uanga ernumalerama qajammaqa. Tassa tulakkatta assut qerrusoqarami. Nunalu aatsaat aaruttulerluni taamaattukuuqqersimanersuaq. Qaarsut tamaana quppaasarsuarniit ningimatiterput allamut assersuutinngilakka uanga soorlu qilalukkat talerui tassa ukkussat. Tamakku ataatungerliit pilattuummik kipisarsimapput tamakkuli kisianni qutsinnersuit. Aamma ujaraa aqikkami nunalu suillu nunanniit kooruttulersimagami pisassaannginnami. Massalu nakkaanikut tamakku nukappiaqqat utersilluinnassapput aukkusissamik. Aalatilerunikku tiguniarlugu sanalluni imminut unitsissaaq. Tigusisaramik qaqitsisarlutik maani kivinikunik. Avalakkatta qangami qujanannguarsi uanga ernumanermik. Tassa angallavigisarparput upernaat arfanissaannik naggataaratta. Aamma imatut puisersuit piunnaarsimasut tassa appanut tulakkatta. Uanga pisortaagaluaruma ullut tamaat Appaniinngusukkaluarlunga nuna alianaanngereertuarlunga. Oqaraluarpunga ilorriaqqaarluta aatsaat aallassuugut nuna alianaappallaaq. Tassa aamma oqaluffikunnguanut uanga iserusuppunga, uanga oqarpunga: Aa, tamaat taatsimiigiarfigisimammagu taanna appa oqaluffinnguaq taatsimiigiarnermigut takussimammagu uanga takusariaqarpara aamma. Takuniarakku. Tassa soorunami inuerutereersimasoq. Aamma tassunga niuertup illorsuaq qorsuanut matuatigut allassimagami ajornartoortunik ajornartoqanngitsoq unnuivigissalluguluunniit. Takornariaannarpugut alakkarparput aamma atuartut aallaarsimaarfigisarsimagamikku taamaattunik takujuilluni inniminarnermik atortuterpassuit matararserpassuit allallu atortussat tamarmik tassunga inaalinnikuugamik. Aamma taassuma illorsuarsuup kangiatungi kanninnguaniikkaluarpoq palasi nu illorsuaa. Taanna ittuaannarparput iserruinngilarput. Tappavani angalaarnersuarput taamaalillugu. Angalaarfigaarput appat tikillugit tukutuaraannannguamik. Taassumami angallatinngooq, angallatillaramitsigut. 53-imi massakkut 86-imut suli tassa pingaarput. Soorunami allanik maskiinaliinnarlugu. Aamma illu ataasiinnanngoruttortugut Qeqertarsuatsiarmiunikuugatta. Maskiinaajaqami Skaagininik. Taava taamaalilluni allanik taarserlugu kingumut angallatigeqqipparput. Tassa sulimut upernaamut allaat marloriarpugut Nassuttuumut. Tassa suli taanna. Taamaalilluta aallakaatereerparput Taseralimut nataarnarnianut ilaasarsimavunga Malinannguaq Markussenip 1987-imi aallakaatitassiaa. Maanna tusarnaarneqarsinnaapput angalagaangatta nuannisartaqaagut immikkoortut marluusut. Erinarsoqatigiinni Mikkimi ilaasortat ilaat angal-